Bonswar, i en plezir pour mwan prezant sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 19 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, i annan komisyon lanket dan rayot prizon Montagne Posée ki'n kontinyen son travay ozordi e i annan trwa dimoun ki'n pas devan sa komisyon. Sa i Anil Bristol, ansyen vis prezidan Ahmed Afif e sirentandan Ronnie Julienne ki sef seksyon CID dan lapolis. Le trwa nouvo depite komisyoner lapolis in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Dokter Patrick Herminie, ki'n osi ofisyelman remet zot zepolet avek sa trwa depite. En gran pa devan pour plis enklizivite dan spor in ganny marke ozordi avek devwalman en ramp pour bann dimoun ki annan dezabilite kot Stad Linite. Touzour dan bilten, pour selebre zenerozite ek langazman bann dimoun ki volonter pour donn disan dan pei, Lopital Sesel in rekonnet zot dan en pti seremoni. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Komisyon lanket lo rayot dan prizon Montagne Posée in kontinyen ozordi e premye pour pas devan sa komisyon an direk ti Kaptenn Anil Bristol ki ti bodyguard ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan pandan son manda konman prezidan e i ti osi ansarz en group solda ki i dir ti apel Special Ops. Kaptenn Bristol ti ansarz sa tim ki ti ganny deplwaye pour asiste lapolis kot prizon Montagne Posée le 5 e le 6 Desanm 2024, me i pa ti dan pei zour ki sa lensidan ti arive. So you were not in Seychelles, and you tell me that you were not informed of the incident that was happening here. Not at all. Is it Captain Olanda? He's No, it's Colonel. Colonel Olanda. Olanda. He never contacted you? Not at all, sir. Not at all. I chief of staff, i pa bezwen call kaptenn dan larme. Si bezwen son zonm. When did you become aware of the incident that happened at Montagne Posée? Mon ti aware from social media, WhatsApp, video. But were you ever made aware that some of your officers were participating in the operations that was taking place at the prison? Yes, mon ti ganny met aware son le 6 or le 7. In your own thinking, were there any justification for your men with such caliber, yeah, well-trained army officers, was it justified for them to be at the prisons on that night? Taking into account what you said, they were dealing with VVIPs and whatever it is. I don't think there were any VVIPs at the prison on that night for them to go and secure. Do you think it was normal? Do you think it was normal for them to go into this operation? Sir, avek respe, mon pa pou okouran. Mon pa ti Sesel. Mon pa konnen ki kalite nivo sitiasyon ti ete. After all, sa bann boug i en solda. Nenport ler ki zot siperyer i call zot pour nenport ki louvraz, zot pou bezwen acknowledge e fer bann lwa ki zot in ganny fer. For you, do you think it was normal? Pa pou fer okenn komanter la, avek respe. So you said that you saw the incident that happened at Montagne Posée on Mon okouran sa lensidan, le 5, 8h30 diswar, via WhatsApp. You are with the Commander-in-Chief. You are his head of security. Did you show him what you saw? Did you discuss with him? Non, sa ler ki mon ti war sa, mon krwar si mon mazin byen, ti'n fini antre dan son lasanm. E nou ti koze sa bomaten. Nou ti koze la, apre tou, i komandan sef. Sa letan, mon napa drwa al kestyonn li okenn nanryen, i fer son louvraz, mwan mon stay away from it. It was a very sensitive operation that was going on in the country. And there were forces, eh? There were forces, armed forces, going to this establishment, and still the Commander-in-Chief, you did not try and bang his door to tell him, "Sir, look, there's a problem in Seychelles now." Sir, parey mon'n dir ou, 8h30 diswar le 5, mon ti war en video dan WhatsApp kot bann prizonnyen ti pe balans keksoz anba, mon pa konnen kwa. Ler Prezidan i kit pei, i annan son vis prezidan deryer ki take over. Me selman, sa bomaten dan breakfast, Mon enform li pour dir i annan sa lensidan ki mon'n war, sir, eski ou okouran? Mon wi, okouran. He said yes. Mon napa nanryen mon kestyonn li ankor plis lenformasyon. If your officers go on an operation. My officers? Yeah, your officers. If they go on an operation, when they are on that operation, they are involved in the killing or maiming or injuring people, what do you think should happen to your officers? Sir, ou ki pe dir mwan pour dir zot ti involve la. No, no, no. I'm just, one minute. I'm asking you a hypothetical question. If that was the situation. So, si ti en sitiasyon ki si zot ti involve. If they were part of an operation and these things happened, what do you think should happen to such officers? Sa en desizyon ki pli gro, ki involve Defence Council, mon napa okenn say lo la. Mon, si lenvestigasyon i ganny fer, dir mon zonm dan mon team in ariv en lensidan koumsa, otomatikman mon demann remove pour tir dan mon team. Ansyen Vis Prezidan Ahmed Afif in konfirmen ki se li ki ti pe diriz pei dan labsans Prezidan Ramkalawan o moman ki ti annan rayot dan prizon Montagne Posée an Desanm 2024. Ansyen Vis Prezidan Afif ti pas devan Komisyon Prizon apremidi. Konman Vis Prezidan, Msye Afif i dir ki ti osi annan responsabilite portfey DICT, Departman Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi. In osi dir ki i pa ti pran okenn desizyon militer dan pei e ki 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki son gouvernman ti pase ti zis legaliz en pratik ki ti deza egziste kot militer ek lapolis ti travay ansanm dan serten loperasyon. In the event that you are the acting president and there is an emergency in the country, what is the protocol? How do you communicate with the president? Do you manage it and communicate later? What is their protocol? Normalman, ler Prezidan i pa dan pei, i donn son fonksyon avek son Vis Prezidan. Mon krwar i depan lo Vis Prezidan prezan. And I think it depends on the Pour li konsilte e demann petet gidans avek Prezidan dan serten sitiasyon. When did you become aware of the incident that happened at the prison? Mwan, onetman, mon ti konmans tann mirmirasyon en pe lo tar apremidi. Mon krwar ti en Zedi. I think it was a Thursday. Le 5 Desanm. The 5th of December. Ti konmans annan social media, enn de dimoun i konmans dir, bon, tande pour dir i annan en problenm laba prizon, etcetera. E vi ki mon ti acting president sa letan, mon ti fer li mon devwar, mon ti kontakte Komisyoner Lapolis pour mon demann li egzakteman ki sitiasyon. From memory, mon rapel, i ti en pe tar apremidi. It was late in the afternoon that I contacted him. Ki ou a krwar ti konmans annan problenm. E mon pa ti ganny li, Komisyoner Lapolis. Mon sey kontakte li, mon pa ti ganny li. Mon lot kontak, se te Sef Lafors Defans, akoz i osi annan en manda sekirite, e vi ki sa ti en issue sekirite dan pei, sekirite nasyonal. Mon ti kontakte li. E mon ti senpleman demann li si i okouran, si i annan okenn keksoz ki pe pase. E i ti dir mwan, i osi, i konpran pour dir i annan en sitiasyon pe devlope dan prizon Montagne Posée, me i ti napa plis lenformasyon a sa moman. Sa ki mon'n kit ek li, se, be, ok, be, le moman ki zot annan okenn lenformasyon ki nesesit mon latansyon, les mwan konnen. Mwan, mon pa pou zanmen enterfer dan loperasyon militer oubyen lapolis, mon pa zanmen enterfer, nou responsab lo en nivo polisi. E se te la ki i ti dir ek mwan, i ava fer en swivi ansanm avek lapolis pour etabli egzakteman ki pe arive, a donn mwan en feedback. Did you ever contact the Commissioner of Prisons? Non. No. Mon pa ti an kontak avek li. Since the situation that was developing was at the prison, don't you think there was a necessity that you contact the Commissioner of Prison to get an idea as to what was happening? Mon pa ti ganny li. Mon pa ti ganny Commissioner. Mon krwar ti en emergency, zot tou zot telefonn, mon pa konnen ki mannyer ti pe marse. Mon pa ti ganny kontak mwan. E mon ti kontakte, sanmenm sa mon ti sey kontakte Komisyoner Lapolis, akoz mon konnen pour dir sa dimoun ti'n ganny segonde laba, sa letan. Mon krwar ti'n ganny segonde, oubyen ti'n fini ganny apwente. Ti'n fini ganny apwente. Be mon pa ti ganny li tou. Se te la ki mon ti al kot CDF pour mon ganny en pti pe lenformasyon. I osi ti zis okouran pour dir ti annan en devlopman pe arive, me i ti napa detay. You were exercising the functions of the president then. Did anybody come back to you? Because it was important, I feel, that somebody will come to you and say, "Look, that situation is developing or is getting worse. So this is what we have planned to do." Pandan sa lazournen le 5, Zedi swar, mon pa'n ganny okenn lezot lenformasyon, mwan. Selman granmaten, krwar, definitivman avan 8 er bomaten, si mon pa tronpe, se ti CDF li menm ki ti enform mwan, akoz dernyen fwa mon ti'n koz ek li, i ti dir mwan in annan sa ki apel en riot kot prizon, e i paret in annan blesir e kapab annan serten lezot dimoun ki'n ganny, i annan blesir, i pa konnen si i annan lanmor, me selman i paret i annan en lensidan ase grav. Selman, sa ki li ti'n dir ek mwan, se ki zot pe adres sa bann konsern. As acting president at that time, don't you think, I mean, I'm not blaming you, don't you think that the other, like the police or the military, and even the prison, knowing that you are the acting president then, they should have kept you informed, at least on the 5th, as to what the development at the prison was? Dan sitiasyon ideal, wi. Mon krwar zot devret, selman dan en sitiasyon emergency, pa konnen si i annan panik, si sakenn pe esey debrouy son fason pour met sitiasyon anba kontrol. Mwan, mon pa'n ganny bokou plis lenformasyon other than ki sitiasyon pe ganny adrese, pe ganny adrese, e i nepli annan en riot. E dernyen pour pas devan Komisyon Lanket ozordi ti Sirentandan Ronny Julienne, zofisye ansarz seksyon CID dan lapolis. Sirentandan Julienne in dan lapolis pour 23 an. I dir ki apre sa lensidan dan prizon Montagne Posée, i ti deplway en tim zofisye CID pour fer en lanket lo sa ki ti'n arive. Early December 2024. Yeah. Okay. Was there any request from you that investigation be done in respect of any particular person at the prison? No, not at all. Not at all? No. Okay. So, from that answer that you've given me, therefore, there was no request that there is an investigation done on Mr. Mondon, Stéphane Mondon? No, not to my knowledge. Stephen Mondon, I am aware of it after the riot has happened, when an investigation started. That I'm aware that riot occurred because of Mr. Mondon. Okay. So there was no request from the CID to remove Mr. Mondon from the mail block because the police needed to interview him? Not coming from my side. Stephen Mondon was not our client, he was not ever in our purview. Okay. And if ever he be needed by the CID, there are two ways of us communicating. Either we send a mail to the prison authority saying that we need such inmates or remandee to have them escorted to Bois Rose or wherever stations we needed, or our officers go to prison to meet that inmate or that remandee to have it interviewed or questions. And to tell you something, I do agree with you. I don't believe there was a request from CID to see Mr. Mondon because after the incident at the prison, the CP of the prison gave an interview, never mentioned that Mr. Mondon was needed by the CID. Therefore, if that is what has been recounted here by many officers, that Mr. Mondon was needed by the CID, that would not be true. No, it depends. In 2024, if I can put on the table, there were a special team, like a special task team, like a task force team put together by Compol. It was officers based from CID Priority and officers from OCU, from drugs. And their mandate was to investigate cases of human trafficking and drugs. If Mr. Mondon was actually needed, okay, on the 2nd, the 5th, the 6th of December, even the 7th, and 20 days thereafter, the CID never came to see Mr. Mondon. Would you agree with me there is a problem there? I've heard about it, but it is very strange. for somebody to spend 20 days isolated without being interviewed or questioned by CID. It should not be the case. So the probability is actually that Mr. Mondon was never needed by anybody from the CID, because if that was the case, have 20 days, and then even thereafter, Mr. Mondon was never interviewed by the CID. Never, never. I want, but from my side, he was not needed. Maybe somebody else who was involved in that special task team, they can testify to that court, to that commission, if ever he was wanted, for which case. So this other special division, special task force division of the CID, Yeah. did not report to you? No, not at all. Okay. Who did they report to? There are two persons. It is now DCP Bouzaine, who has been promoted, and ex-commissioner Ted Babe. They were the two individuals that the special task team responded to. And you would not be consulted in any way? No, nothing. I was just made aware of, like any individual, like any passerby, like they are investigating such case, such case, people have been arrested, brought to court, remanded. So you have the regular CID and a parallel unit still doing the work CID, over which you have no knowledge. No purview, no. No. Yeah. And even their investigation, whatever, you are not aware of? No. There are no briefing, nothing at all. And cases are brought to court, it's not from your No. It is done separately without my knowledge and everything. And you've had how many years in the police? 23 years. Have you ever seen such a situation? It can happen. No, I've asked you. I've asked you. It has happened, yes. It has happened. A special task force team put together for specific cases, work on it on a period of time, then they disband and each of officers go to back their unit. That would be if there is a specific case. Specific case, yes. But it would not be a permanent. Yes. But this one was permanent. Yeah? This one was a permanent. Yeah, this one was a permanent one. Yeah. And you would agree with me that this is not a normal thing to happen. It disrupt the whole aspect of chain of command. Sa trwa nouvo depite komisyoner lapolis, Ned Wirtz, Ron Bonhomme e Jamie Bouzaine, in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, kot State House bomaten, e sa ti dan prezans Minis pour Sekirite Entern ek Zafer Sivil, James Camille. Osi prezan ti Komisyoner Lapolis Godfroy Hermitte parmi lezot envite. Pandan sa rankont, Prezidan Herminie ti ofisyelman remet zepolet ek sa trwa nouvo depite. Nou a rapel ki zot ti ofisyelman ganny apwente le 22 Me. Sa trwa depite komisyoner in diskit avek Prezidan Herminie lo travay e plan ki Lapolis Sesel pe anvizaze vin avek. Pwen pertinan ki zot pe met lanfaz lo la, se lentegrite ek disiplin. Depite Komisyoner Jimmy Bouzaine i dir ki koman en zenn, i panse ki disiplin i labaz tou keksoz, e sa i a ede fer manm piblik annan konfyans dan lapolis. Policing, se nou fer li pour lakominote, avek lakominote. So, ganny zot konfidans i tre enportan. E sa i bann valer ki en polisye i bezwen annan pour nou kapab atenn nou bi. E sa bann valer ki mon'n viv pandan mon karyer lapolis, e mon panse ki se sa rezon ki ozordi mon la dan sa pozisyon. E osi mon krwar i enportan pour pran sa loportinite pour partaz sa moman avek bokou dimoun ki'n ed nou dan en fason ou en lot pour nou ariv kot nou ete. Me selman mon ti a kontan dir en mo osi pour bann zenn. Ozordi, mon dan sa pozisyon, mon en living example ki annan prospect dan lapolis. So, mon a dir bann zenn, pran en karyer dan lapolis e vin zwenn lapolis. E sirtou, mon met lepwen lo bann manrmay ki fini A-level, ki petet pa ganny labours, pran sa opsyon pour vin zwenn lapolis. E bann ki ganny labours, pour osi get dan posibilite ki domenn ki zot al ladan, i en domenn ki kapab annan pour fer avek lapolis, parski nou bezwen sa bann dimoun osi pour vin zwenn lapolis. Nou pe asize, nou pe revwar en pti pe, nou pe met, si oule, en standar ki bann polisye i devret annan pour nou kapab bouz devan. So, sa problenm disiplin i pou ganny tackle, parski nou anvi en lapolis parey sa lekip ki la. Ou pou vwar i annan diferan background, diferan leksperyans, e nou, nou la pour zwenn ansanm pour nou siport Komisyoner dan son vizyon pour anmenn lapolis dan sa nouvo letap. Nou aprezan kontinyen avek nouvel. En gran pa devan pour plis enklizivite dan spor in ganny marke ozordi avek devwalman ramp pour bann dimoun ek dezabilite kot Stad Linite. Parmi bann envite kot sa seremoni ti Prezidan Patrick Herminie, ki ti akonpannyen par Premyer Dam Véronique Herminie, Minis pour Lazenes ek Spor Karl Thibel e bann dimoun avek dezabilite pour selebre bann amelyorasyon vize ver fer sa fasilite sportif nasyonal pli aksesib pour bann dimoun avek dezabilite. Se Prezidan Herminie ansanm avek Minis Bell ki ti ofisyelman devwal plak komemorativ avan ki Madanm Herminie ansanm avek Jason Winslow, ki en manm lasosyasyon Ramp Up Rise Up, ti koup riban pour ouver sa ramp. Linisyativ pour fer sa ramp i sorti kot lasosyasyon Ramp Up and Rise Up e fondater sa lasosyasyon, Madanm Christine Winslow, ti fer resorti lenportans akse egal avek bann fasilite sportif e rekreasyonnel pour tou manm dan lasosyete. Through our association, Ramp Up Rise Up, we chose to go even further by including a disabled toilet and five disabled parking bays. Because accessibility is not a charity, it is not a favour, it is not an afterthought. Accessibility is a fundamental human right. Today we rise together. This ramp is more than concrete and steel. It is a symbol of hope, a symbol of dignity, a symbol of a Seychelles that says to every citizen, regardless of ability, you belong, you matter, and you have the right to participate fully in the life of this nation. This project is not only about accessibility, it also brings the stadium closer to meeting FIFA minimum standards, opening the door for international games to be hosted here in Seychelles, and proving that when we build with inclusion in mind, we create opportunities that uplift the whole nation. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nouvel spor ki pou pase apre nou bilten. En group dimoun ki donn disan regilyerman e ki ti donn disan souvan in resevwar sertifika. Sa se pour rekonnet zot devouman kontinyel pour fer en diferans, sov lavi dan pei. Prezantasyon ti fer dan en pti seremoni spesyal kot Lopital Sesel. En group dimoun ki regilyerman volonter pour donn disan plizyer fwa pandan bann lannen in ganny rekonnet pour zot kontribisyon enpresyonan dan sistenm swen lasante pei. Konman en siny lapresyasyon e devouman, sa bann dimoun ti resevwar sertifika ek diferan pri ki zot in resevwar avek Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny. Enn parmi bann volonter donn disan, Sandra Sabiri, i donn son temwannyaz. Tou ti konmans ler mon ti travay Labank Absa, kot mon ti met an plas en progranm dan travay pour bann koleg donn disan. Mon ti ganny enspire e ankouraze pour mobiliz bann koleg pour partisip dan sa koz nob. E depi sa, mon pa'n zanmen arete. I annan 3 an ki mon'n zwenn Labank Nouvobanq e mon'n touzour determinen pour kontinyen sa menm misyon. Pour mwan, donn disan i pa zis en don spesyal, me i en sans ki nou kapab ofer en dimoun pour viv. Mon konvenki ki tou dimoun ki an bonn sante e ki zwenn kriter pour donn disan, i kapab fer sa pa e donn disan. En sel don i kapab ede sanz en lavi e ansanm nou kapab garanti disponibilite disan pour bann ki dan bezwen. Bann volonter in ganny rekonpanse dan diferan kategori, tel ki bann volonter ki'n donn plis unit disan pandan bokou lannen, bann ki ankor pe donnen malgre zot laz, e bann ki'n donn disan la pour la pour sov bokou lavi. E dan kategori donater madanm, se Suzanne Dugas ki'n donn plis disan. Madanm Dugas ti konmans fer donasyon ler i ti annan 47 an e in donn plis ki 44 unit disan. Well, often we think about giving blood and we don't really get on with it until sometimes something happens in your lives and we think, yeah, this is the time to do it. And that's actually what happened in my life. There was something that triggered it and makes you realize that actually it's a very simple thing that makes a huge difference. And the reason I continued giving is because it gives me a sense of purpose. Ti osi annan kategori bann zenn volonter ki pe aktivman donn disan. Sa ti al pour Anil Françoise, ki ti konmans fer donasyon ler i ti annan 17 an. Mon konnen nou tou nou per gran zegou letan pe antre. Mwan osi mon ti per, selman mon ti pa bon. It's not that painful. Zis en pti pike e mon ankouraz zot pour donnen akoz just to know konmsi ou fanmir, ou dalon, i kapab ed zot pour ganny en dezyenm sans lavi. And i also helpful akoz ler ou donn disan osi i kapab tyeke si dan ou disan i annan okenn issue, si i annan okenn problem, so i kapab ed ou pour konnen si ou annan okenn illnesses ki manke ou annan ki ou pa pe konnen. Eski ou pou kontinyen donn disan? Wi, definitivman. Bann dimoun ki'n donn disan pour 20 an e plis in osi ganny rekonpanse. Ti osi annan pri pour 10 meyer lorganizasyon ki'n kontribye pli gran nonm disan dan labank disan. Pandan son diskour, Sef Servis Transfizyon Disan, Joanne Michel, ti fer resorti rol tre enportan ki sa bann dimoun i zwe dan mentenir provizyon disan dan pei. Nou pa ti pou kapab donn tou sa ki bezwen si nou ti napa zot pou vin devan e reponn nou lapel. Lannen pase, nou ti ranmas 2630 unit disan, en logmantasyon 276 unit konpare avek lannen 2024. Mon profit sa lokazyon pour dir zot mersi. Sa seremoni, Minister Lasante, an kolaborasyon avek lorganizasyon non-gouvernmantal Patient Solidarity, in devwal en sanson apele Son Lavi, ki konpoziter lokal byen koni konman Melo in konpoze. Zot swete ki sa sanson i a vin en lim pour bann levennman rekonesans bann volonter a lavenir e promouvwar lafyerte ek linite parmi zot. Sa sanson ti ganny enterprete par lakoral NIHSS ansanm avek lakoral Minister Lasante. Osi dan sa seremoni, Minister Lasante ti siny en lagreman avek Patient Solidarity. Anba sa lagreman, tou le de parti pe fer en langazman piblik pour travay lanmen dan lanmen, lannen apre lannen, pour asire ki sa seremoni pa zis kontinyen, me vin pli for. Se Sekreter Prensipal, Dokter Sanjeev Pugazhendhi, ki reprezant Minister Lasante, e Chairman Patient Solidarity, Dokter Bernard Valentin, ki'n siny sa lagreman. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, i donn plis detay lo sa partenarya. This agreement reflects our shared commitment to recognizing blood donors annually, promoting voluntary blood donation, raising awareness of the ongoing need for safe blood supplies, and strengthening collaboration between the health sector and patient communities. Through this partnership, we will continue to celebrate our donors, encourage new donors to come forward, and foster a culture of solidarity and service across Seychelles. Together, we can ensure that no patient is left without the blood they need in their moment of greatest vulnerability. To all our donors being recognized today, thank you for your generosity, your commitment, and your gift of life. You are true heroes, and Seychelles is proud of you. Mersi pour zot latansyon e bonswar.